enw yw Carwen a fi yw'r Rheolwr Cymunedau a Phartneriaethau ar gyfer de Orllewin a gogledd Orllewin Cymru. Wedi ei sefydlu dros ddegawd yn ôl yng Nghymru Rhondda, mae Credydau Amser Tempo, sbais ymreiddiol, yn gweithio wrth i wirfoddolwyr dderbyn credydau amser am yr amser maent wedi ei roi i'w cymuned drwy wirfoddoli gyda mudiadau a grwpiau lleol. Fel enghraifft o weithgareddau a fedrwyd ei cyfri at wirfoddoli, mi fedrwch helpu i redeg sesiwn yn eich cymuned, helpu i redeg banc bwyd, cynrychioli eich mudiad neu grŵp mewn digwyddiad neu ymgynghoriad ynglŷn â phynciau megis dylunio a darparu gwasanaethau, neu wrth gefnogi cyfoedion i gyrchu gwasanaethau ac adnoddau. Mae'r ffordd sut mae Credydau Amser Tempo yn gweithio yn syml. Fe ddefnyddir y term grŵp ennill i ddisgrifio grŵp neu fudiad lle bydd y gwirfoddolwr yn cyfrestru ac yn gwneud ei gwirfoddoli, ac mae'r person sy'n rhedeg y grŵp yn gyfrifol am osod cyfrif y gwirfoddolwr ar y platfform digidol. Wedyn, mi fydd arweinydd y grŵp yn medru trosglwyddo unrhyw credydau amser a nillwydd gan y gwirfoddolwr i'w cyfrif ac mi fydd yr unigolyn yn medru gwirio ei balans a phenderfynu ar ba weithgaredd a hoffen ddefnyddio ei credydau amser. Wrth ddefnyddio'r term Bartneriaid Cydnabyddiaeth, yr hyn rydyn ni'n ei gyfeirio ato yw'r ystod eang o atyniadau twristiaeth, adnoddau a lleoliadau lle medrwch ddefnyddio eich credydau amser. Mae'r rhwydwaith yn cynnwys atyniadau, teisia, cestyll cadw a'r balltu brenhinol ynghyd â chyfleoedd cenedlaethol fel Tŵr Blackpool yn ogystal â phartneriaid mwy lleol gyda mwy yn cael ei hychwanegu'n ddyddiol. Tra'n bod ni byw o dan amodau y cyfnod clo, rydyn ni hefyd wedi darparu ystod eang o gyfleoedd cydnabyddiaeth ar-lein, megis talebau siopa gyda Tesco, Asda, Aldi a Morrisons, sefleoedd cludbwyd gyda Greggs, Pizza Hut, Costa Coffee a Just Eat, talebau a todi ffôn symudol, a thalebau gwylio teledu ar alw gyda Netflix a Disney+. Mwyn cyflawni hyn oll, mi fydd y 4 rheolwr cymunedau a phartneriaethau sy'n gweithio ar draws Cymru yn mynd ati i ddarparu calendr llawn o ddigwyddiadau. Mi fydd rhain yn cynnwys sesiynau codi ymwybyddiaeth a digwyddiadau rhwydweithio ar gyfer ein grwpiau lleol, recriwtio gwirfoddolwyr a llysgenhadon yn ogystal â fforymau cenedlaethol a bydd yn mynd i'r afael a phynciau llosg ac yn trafod materion fel y bo'r angen ac ymateb i gwestiynau gan aelodau'r rhwydwaith yn ogystal â'r cyhoedd. Wrth edrych y dyfodol, mi fyddwn hefyd yn recriwtio carfan o lusgenhadon Credydau Amser Tempo ac mi fyddwn yn rhagweld ei rôl yn ein helpu ni i hybu ein gwaith, yn ymestyn a chynyddu ein capacity ni i argyhoeddi cymunedau o'n rhaglen a'r hyn rydyn ni'n gobeithio gyflawni. Bydd gaeth ein llysgenhadon ei gwybrwyo gyda Credydau Amser Tempo i'w diolch am gymryd cyfrifoldeb ychwanegol gyda'i grwpiau wrth gefnogi aelodau i ennill a defnyddio Credydau Amser Tempo ar hyd a lled eu cymunedau. Pe hoffech ragor o wybodaeth, neu os am ymuno â ni, danfonwch e-bost at support@timecredits.com ac fe edrychwn ymlaen i weithio gyda chi yn y dyfodol.